Czy wszystko w porządku? Czy wszystko w porządku? Jesteś tym. Proszę, pomóż mi. On. Co się stało? Niektórzy ludzie mnie śledzą. Proszę, uratuj mnie. Kto cię obserwuje? Dokąd idziesz? Chcę powiedzieć, dokąd pójdziesz nocą. Powiedz mi, że cię zostawię. No dalej, możesz mi zaufać. Przychodzić. Jeśli nie masz nic przeciwko, możesz mi powiedzieć, jaki jest problem. Chcę powiedzieć. Kto cię obserwuje? Mówiłem ci, że nikogo nie ma. Dobra. Gdzie mam cię wysadzić? Nie wiem. Nie wiesz, gdzie jest dom? Mój dom. Mój dom nie jest tutaj. Nie rozumiem. Po prostu mnie tu zostawiasz. Ale to jest odludne miejsce. Proszę powiedz mi, może będę w stanie ci pomóc. Nie, nikt nie może mi pomóc. W porządku. Zabiorę cię na policję, może ci pomogą. Nie chcę iść na policję. Zobacz, czy naprawdę chcesz mi pomóc. Zabierz mnie w miejsce, w którym mogę spędzić dzisiejszą noc. Rano podejmę pewne ustalenia. Gdzie mnie przyniosłeś? To jest mój dom. Masz taki duży dom. Czy możesz tu dalej stać? Wejdź do środka. Ale... Gdzie byłeś? Widziałeś czas? Właściwie byłem. I... Kim ona jest? Ona jest. Przyjaciel. Ona jest moją przyjaciółką. Przyjacielu? W tym czasie? Właściwie ona zostanie tu na noc. Chodź, pokażę ci pokój gościnny. Widziałeś mamę? Tak, widzę. Dlaczego tam stoisz? Wejdź do środka. To jest nasz pokój gościnny. I... Jak mogę tu żyć? Dlaczego nie możesz żyć? Nie. Chcę powiedzieć, że... Nawet cię nie znam. Nie ma problemu, nazywam się Muhammad Ali. To jest mój dom. Ukończyłem studia magisterskie i nie jestem żonaty. Myślę, że... Na razie wystarczy wprowadzenia. Lub chcesz wiedzieć coś jeszcze? Słuchaj, nie powinieneś się martwić i iść do śpi bez zmartwień. Porozmawiamy rano.
Gdzie przyszedłem? Co teraz zrobię? Żewicki mnie oszukała. Jak teraz zostanę aktorem? Nikogo tu nie znam. I Ali. Ile prawdy mówi, a ile kłamstw? Nikt nie przyprowadza do swojego domu nieznanej osoby. Jest albo za mądry, albo za głupi. Cokolwiek to jest bardzo miękkie na łóżku. Ja też jestem śpiący. To jest bardzo piękne. Tak jak w moich snach. Co robisz? Co zrobiłeś? Niewykształcona, niepiśmienna dziewczyna. Czy ty w ogóle masz jakieś maniery? Gdzie idziesz? Właściwie. Byłem naprawdę bardzo głodny. Ciotka. Jak z nią rozmawiasz, ona jest naszym gościem. Gość? Znam tych nieproszonych gości. Skąd ją przywiozłeś? Ciociu, co to za zachowanie? Ona musi być bardzo zraniona. Ona musi być bardzo zraniona, bardzo się o nią martwisz. I ja też jestem zraniony. Czy to cię obchodzi? Dobra. Ponieważ nie jestem twoją matką. Uważasz mnie tylko za ciotkę. I mówiłeś do mnie takim tonem. Dla obcej dziewczyny. Nie wiemy nawet, kim ona jest i skąd się wzięła. Mówiłem ci, że ona jest moją przyjaciółką. Ali nie kłamie. Widziałeś jej stan. Ona w żaden sposób nie przypomina przyjaciółki Aliego Kaźmiego. Wygląda na to, że należy do rodziny 3. klasy. Nie trzymamy takiej dziewczyny nawet jako służącej w naszym domu. Czy już wystarczająco dużo mówiłeś? Coś jeszcze? Ale... Co ci się stało? Nigdy nie mówiłeś do mnie takim tonem. Dla jednego. Dla nieznanej dziewczyny. Będziesz do mnie mówił takim tonem.
Dokąd idziesz? Twoje zdrowie już nie jest dobre. Dziś jury musi podjąć decyzję. A dlaczego nie wyjaśniłeś tego Abdul Kadirowi? To nie nasza wina w tej sprawie. Powinieneś go o to zapytać. Jak mogę mu to wytłumaczyć? Nie jest gotowy słuchać niczego, co mówię. Co jeśli ława przysięgłych łajdę decyzję na naszą niekorzyść? Boże, pomóż nam. Proszę, zmiłuj się nad nami. Proszę, zmiłuj się nad nami. Kto? Jestem tutaj, Ali. Czego potrzebujesz? Najpierw otwórz drzwi. Dzień dobry, to jest twoje gorące i smaczne śniadanie. Zapomniałem zapytać o twoje imię. Mena. Mena. Masz piękne imię, Dlaczego włożyłeś w to tyle wysiłku? ale to nic. Jesteś naszym gościem i to jest mój obowiązek. I wiem, o czym myślisz. Bardzo mi wstyd z powodu zachowania ciotki. Przyniosłem ci jedzenie także w nocy, ale myślę, że spałeś ty. Nie mogłem otworzyć drzwi. Dobrze. Robisz śniadanie. Robi się zimno. Nie chcę robić śniadania. Dlaczego? Mówiłem ci. Wyjaśnię cioci, nie musisz się martwić. Nie musisz nic takiego robić. Ponieważ stąd idę. Ale powiedziałeś, że nie masz rodziny w tym mieście. Tak, ale nie chcę tu mieszkać. Wpuścisz mnie do miejsca, w którym żyją kobiety pracujące. Słyszałem o tym miejscu, nie wiem. Jak to się nazywa? Miejsce dla kobiet pracujących. Masz na myśli hostel dla kobiet pracujących? Tak, to miejsce. Ale jaki tu jest problem? Nie rozumiesz, co mówię. Po pierwsze, jak długo tu zostanę? I po drugie, przyjechałem do tego miasta z określonym celem. Każda moja chwila tutaj jest bardzo cenna. Słuchaj, duchowny, jeśli to się wydarzy w naszej wsi i w nasze domy, i w domach ludzi takich jak ty, w jaki sposób zatem będą chronione nasze domy? Ława przysięgłych orzekła, że duchowny Abdul Majid zaciągnął pożyczkę w wysokości 15 lakhów od Abd al-Kabira. Jako zwrot pożyczki, w zamian za pożyczkę poślubił swoją córkę, Abdul Kadir. Ale teraz jego córka uciekła z domu. A Abdul Majid nie może zwrócić pieniędzy. Dlatego ława przysięgłych zdecydowała: cała ziemia i dom Abd al-Majeda należy to przekazać Abdul Kagirowi. Więc dziś nakazano mu opuścić tę wioskę. Miłosierdzie, proszę o litość dla mnie. Proszę o litość dla mnie. Gdzie pójdę? Gdzie pójdę? Zamiar? Jaki cel? Dlaczego miałbym ci to powiedzieć? W porządku, nie mów mi, ale zrób to śniadanie przynajmniej. Czekać. Nie miałem tego na myśli. Czy powinnam o tym porozmawiać? Co powiedziałeś? Nic. Ty? Znasz jakiegoś producenta? Producent? Jaki rodzaj producenta?
Producent filmowy, co jeszcze? Już to wiedziałem. Nie masz nic wspólnego z tą pracą. Jeśli mi nie powiesz, skąd będę wiedział? Może będę w stanie ci pomóc. Śniło mi się to. Wszystko się rozpadło. Myślałem, że zostanę wielkim aktorem. Ale ten nieszczęsny człowiek mnie oszukał. Kto cię oszukał? Nie ma sensu ci tego mówić? Robisz tylko jedną rzecz. Po prostu mnie wpuścisz do tego hostelu. Teraz muszę stawić czoła wielu przeszkodom. Nie martw się. Jestem tutaj. Jak mam się nie martwić? Zapomniałeś o swojej wściekłej cioci? Ona mnie tak zrugała za jeden talerz ryżu. Nie będę tu mieszkać. Okej, rozumiem, zabiorę cię. Ale zjedz śniadanie i przygotuj się, okej? Ale nie mam ubrań do noszenia. Jest tyle jedzenia, zjedzmy meenaj. Nie wiesz, czy dostaniesz to później. Akram, czy stół śniadaniowy jest już gotowy? Tak, proszę pani, jest gotowe. Czy pan Ali jest obudzony? Tak, proszę pani, on jest obudzony. Dobrze, to zadzwoń do niego też na stół, dobrze? Ale pani poszła do pokoju nowego. Gość ze śniadaniem. Dobra. Możesz stąd iść. Dobrze, Wow. Tyle troski. Kim w końcu jest ta dziewczyna? Dlaczego nie zapytasz Ali? Zapytałem go, że była jego przyjaciółką. Przyjaciel. Który przyjaciel? Nigdy nie widzieliśmy. Czy sprawdziłeś jej stan? A skąd ona się wzięła? On ci kłamie. Wiem, że... Nawet wtedy jesteś cicho. A zauważyłeś coś? Jej język jest bardzo dziwny. Zawsze mówisz, że Ali nigdy nic nie robi bez mojej wiedzy. Teraz widziałeś? Bez twojej zgody ta dziewczyna jest w domu. Mówię ci to wyraźnie. Teraz czuję zagrożenie. Boże, proszę zmiłuj się nad nami. Boże, proszę zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Kochany wujku, Co się stało? Co się stało? Powiedz coś, co się stało? Co się stało? Powiedz coś. drogi wujku, powiedz nam, jaki jest werdykt ławy przysięgłych? cała nasza ziemia. Nasz dom również. Teraz należy do Abd al-Kagira. I dziś musimy opuścić to piękne miejsce na zawsze. Ale dokąd pójdziemy? Dokąd pójdziemy? To jest nasz dom. Nie mamy schronienia nigdzie indziej. Dokąd pójdziemy? Musimy gdzieś iść. Możemy tu zostać. Co się stało? Boże, Spakować torby. Musimy wyjść przed piątkowymi modlitwami. Spakować torby. Jak Husna. Dlaczego tu jesteś? Usiądź tu.
Bracie, wiesz, dlaczego tu jestem? Wiem, że zawsze kochałaś mnie jak siostrę. Twoja siostra jest tutaj, żeby poprosić cię o pomoc. Proszę wybacz, kochany wujku. Nie zabierajmy mu wszystkiego, dokąd pójdziemy? Nie mogę podjąć decyzji w tej sprawie. Wszyscy musimy słuchać ławy przysięgłych. Bracie, jesteś bardzo potężny. Twoja jedna decyzja zmieni decyzję ławy przysięgłych. Nie mogę tego zrobić. Jestem bardzo upokorzony. Nie mogę tego wybaczyć, nawet jeśli tego chcę. Ale gdzie jest błąd mojego wujka? Tak, to jej błąd. Dlaczego to nie jest jego błąd? On jest ojcem Meeny. A Meena należała do mnie. Puścił ją. Wyświadczyłem ci już wystarczająco dużo przysług. Od tej pory pozwolę ci odejść żywym. Nie mogę zrobić dla ciebie nic więcej niż to. Bracie, proszę przyjmij. Ania. Gdzie jest ciotka? Ona czekała na ciebie, ale teraz już jej nie ma. Gdzie? Może jesteś bardzo zajęty. Ale ona poprosiła mnie, żebym ci powiedział. Masz spotkanie z zarządem. Tak, pamiętam, ale musiała iść ze mną. Tak, musiała iść. Sposób, w jaki się wobec niej źle zachowałeś. Wiesz, płakała całą noc? Ale ciebie to nie obchodzi. Tylko dlatego, że uważa cię za swojego syna. To nie znaczy, że dasz jej również status matki. Powinniśmy iść. मेरे दिल ने कहा अजनबी बन गया तू Pospieszmy się, chodźmy. किस्मत का मैं मारा जिंदगी है कठिन मेरी धड़कनों ने तुझको ही पुकारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही किनारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे इश्क कहीं ले चल Ostrożnie. Zrobić krok, tak. Pozwól mi pomóc, podaj rękę. Nic się nie stanie. Z imieniem Boga. 1, 2, 3. Iść, tak. Okej, to są schody. Te zabiorą cię w górę. Gdzie mnie przyniosłeś? To jest centrum handlowe. Co? To jest centrum handlowe. Można tam zjeść. Można znaleźć również ubrania. Są też miejsca, w których dzieci mogą się bawić. To jest twój rynek. Tak, to jest nasz rynek tutaj.
Taki duży rynek. Ale ci mówiłem. Tak, prosiłeś o pójście do hostelu dla pracujących kobiet, ale chciałem, żebyś poznała kogoś przedtem. Z kim? Będziesz wiedział wszystko, ale przedtem kupimy ci coś. Ubrania dla mnie? Tak, dla ciebie. Ale nie mam pieniędzy. Ale mam pieniądze. Chodźmy. Tak, chodźmy tam. Tak. Czy powinienem tam pójść? इश्क कहीं ले चल Nie podobało mi się tu nic. Chodźmy. Dobry. Kupmy to. Tak, noś to. Ale to będzie bardzo drogie. Nie martw się o to, jestem tu. Dlaczego się nie martwić? Na razie nie mam pieniędzy. Muszę ci oddać, jak już to będę mieć. Dobra, możesz wrócić, ale na razie noś to. Tutaj? Gdzie jest pokój próbny? W pokoju próbnym, nie tutaj. Chodź, pokażę ci, pokaż jej. Jest tam mały pokój, możesz się tam przebrać. Wszystko w porządku. Doskonały. Dziękuję wszystkim bardzo. Gratuluję mojemu zespołowi udanego spotkania, które odbyło się dzisiaj. Było bardzo owocnie, wielkie dzięki dla pana kierownika. Dziękuję pani. Zapraszamy. Wykonałeś świetną robotę. Myślę, że nasz harmonogram będzie bardzo napięty. Wcześniej według tego, daty zostaną przekazane. Tak, dobra robota. Więc zgodnie z dzisiejszymi decyzjami, Rafaj będzie bohaterem naszego kolejnego filmu. I nasza Ariba będzie bohaterką naszego kolejnego filmu. Dziękuję bardzo pani. Jestem bardzo zadowolony, że dałeś mi kolejną szansę. Nie zawiodę cię. Doskonały. Dyrektorze, czy chciałbyś coś powiedzieć? Pani, ona również zagrała dobrze w ostatnim filmie. Myślę, że to słuszna decyzja. Doskonały. Dobrze, to naprawdę bardzo miłe. Myślę, że dzisiaj postępowaliśmy zgodnie z bardzo dobrym planem. Pani, czy nie uważa pani, że pan Ali jest dziś za późno? Ser Ali nigdy wcześniej się tak nie spóźnił. Dziś mieliśmy ważną dyskusję. Były kwestie kosztów. I inni też.
Ty tu siedzisz, już idę. Ale dokąd idziesz? Mam ważne spotkanie. Jeśli czegoś potrzebujesz lub musisz do mnie zadzwonić. Ona jest Saba, możesz ją zapytać. Ale jeśli nie przyjdziesz? Dlaczego nie przyjdę? Jestem tutaj, nie martw się, okej. Saba, opiekuj się nią szczególnie. Ona jest naszym gościem. Gdzie jest pani? Ona jest w sali konferencyjnej w środku, prosiła o ciebie wiele razy. Dobra. Podaj jej herbatę. Dobra. Powiedz mi, co weźmiesz? Oznaczający? Mam na myśli herbatę czy kawę? Chcę wypić herbatę z pełnotłustego mleka. Na co patrzysz? Och, nic, ty tam siedzisz. No cóż, nieważne. Teraz podjęliśmy już ważne decyzje. I teraz uważam tę wielką decyzję za ostateczną. Proszę usiąść. Skrzydła nadchodzą. Jesteś dzisiaj bardzo spóźniony. Wiedziałeś, że to ważne spotkanie, Ali. Przepraszam, miałem ważną pracę. No cóż, tak czy inaczej. Sfinalizowaliśmy wiele rzeczy. I zgodnie z tym Rafaj będzie bohaterem naszego kolejnego filmu i Ariba jest bohaterką naszego kolejnego filmu. Nie sądzę. Nie sądzę, bez urazy. Ale podjęliśmy tę decyzję, całość. Zespół wniósł swój wkład i się zgodziłem. Cały zespół wniósł swój wkład i wyraził zgodę. Jaki jest powód twojego sprzeciwu? Chciałbym z tobą porozmawiać osobiście, jeśli wam to nie przeszkadza. Czy możesz nas zostawić na chwilę? Dziękuję. Ta dziewczyna stała się molem książkowym. Wielokrotnie prosiłem ją o pomoc, ale ona nie. Ona nie jest wolna od nauki. Kto tam jest? Rabia, nie słyszysz? Idź i zobacz, kto jest za drzwiami. Wściekłość. Gdzie ona jest? Wściekłość. Mamo, sprzątałam pokój. Dobrze, idź posprzątać pokój. Zobaczę to sam. Już idę. Nie możesz się doczekać pewnych chwil. Czekaj, czy będziesz walił w drzwi? Kto tam jest? Pozdrowienia bratowa. Przychodzić. Chodź, siostro. Przychodzisz tak nagle. Właściwie. Bratowa. Co się stało? Pozdrowienia. Pozdrowienia. Brat. Pozdrowienia. Pozdrowienia. Hej siostro, ty. Tak nagle. Madżyd, co mogę powiedzieć? Chcę powiedzieć, że jeśli powiedziałeś mi wcześniej, mogę cię odebrać ze stacji. Dobrze, ale dlaczego płaczesz? Wejdź do środka. Chodź do środka, chodź córko. Daj mi brata. W imię Boga. Jest bardzo ciężki. Przychodzić. Teraz musimy im wszystkim służyć za darmo. Ale siostra przyszła tak nagle, czy jest jakiś problem? O Boże, pomóż. Wstyd. Już idę.